Mi have a time machine. Wah! What foolishness yuh chat, cha? Just tek dis likkle change and move yuhself and drop dat box too. We hereby call to the Colosseum Spartacus, Antonius, and Maximus. Bring out the new gladiator, the, how did he refer to himself? Mongrel? Come forth, Maximus the Mongrel, he who has never been to the vet. A true mongrel of the Jamaican warrior class. In his own words, he is not an idiot to rassclaat. Stand now. If your legs tremble, let God see them carry you anyway. Dis a whole mix up, mi people. Dem call out Maximus. And mi seh, yeah, dat mi. But mi never know dem mean gladiator, mi think dem mean influencer. Mi think mi only up against one man, den mi hear chain rattle. Lion, mi people, lion. Who sign mi up fi National Geographic special? Now mi stand up wid sword inna hand like mi know wah mi a do. Truth is, mi only know how fi hold selfie stick.